Anno 1950, e Nochwort in de pälzisch Weltgschicht vum Paul Münch. Die Welt is aus em Leim gerot. Nix als wie Krieg un Krach un Not, Mord, Dotschlag, Schiewerei un Bluff. Fascht heert die Weltgeschicht sich uff. Die Hauptsach awwer is halt doch, mir sin gsund un lewe noch. Zwee Weltkriege hämmer iwwerstann. Gewiss, mer hän uns manchi Pann un manche Macke zugezo, hän Bause abgriet, grie un blo, un stecken im Schlamassel drin, bis an de Grutze un ans Kinn. Bloß ebbes hämmer nit verlor, de Mut zum Lewe, zum Humor. Mir Pälzer sin kä Leit vun denne, die wu bloß jammere un flenne. Nee, nee. Mir spauzen in die Händ un schaffen, bis die Not sich wendt, bis unser liewi, liewi Palz im Hochglanz strahlt, wie frieher als. Die Weltachs werd frisch ufpoliert, geputzt, geschmiert un nei montiert. Kurz, alles stelle mer ins Lot, was aus de Fuge is gerot. Ich mach mer allerdings nix vor, des dauert wahrscheins 15 Johr, un ich bin schun en alte Knopp mit schier gar kä mehr Hoor am Kopp, so dass ich fascht kä Hoffnung hab, dass ich des noch erlewe kann. Doch wann's de Herrgott mer vergunnt un losst mich noch so lang gesund, dann hups ich noch emol zum Schluss hoch uf mein Pälzer Pegasus un mach mei allerletscht Gedicht fer in mei pälzischi Weltgeschicht.